Ntawm no yog peb lub plawv. Txoj hauj lwm ntawm lub plawv ua hauj lwm tseem ceeb tshaj plaws yog zuaj thiab tso cov ntshav los mus yug rau peb nruab nrog cev kom peb thiaj li muaj txoj sia. Tab sis yog hais tias thaum peb lub plawv muaj teeb meem txog cov hlab ntsha txhaws, xws li koj yog ib tug neeg rog rog thiab koj yog ib tug neeg nyiam noj nqaij rog ntau dhau, yuav ua rau muaj roj los mus khub rau ntawm koj txoj hlab plawv. Thaum cov roj los mus khub rau ntawm koj txoj hlab plawv lawm, yuav ua rau txoj hlab plawv ntawd nqia thiab me zuj zus, yuav ua rau lub plawv xa cov ntshav tuaj mus tsis xwm yeem. Muaj qee zaum lub plawv dhia ceev dhau vim txoj hlab ntsha me, yuav tsum tau siv zog zuaj cov ntshav. Muaj qee zaum lub plawv yuav nres yeej vim cov ntshav npuj tsis dhau yuav khov yuav ua cov ntshav tuag. Yog txoj hlab plawv tag thaum twg peb yuav tau tag txoj sia thiab ncaim lub ntiaj teb no mus. Yog koj yog ib tug mob plawv koj yuav hnov tau hais tias ceev ceev ntawm koj lub hauv siab, muaj qee tsam lub plawv dhia ceev ceev ua rau koj ntshai ntshai, thiab koj yuav hnov tau tias ua pa txog txog siav sab sab nkees nkees. Koj pw ntuj teb tag hmo tsis tsaug zog, yuav tau sawv los zaum ib ntawm tej phab ntsa koj thiaj li zoo txoj kev sab. Muaj qee zaum uas koj cia li mob hauv siab nthawv nthav yam li lub plawv yuav nres, yuav tau muaj neeg los mus diaj koj thiaj rov qab feeb meej thiab rov qab muaj txoj sia tuaj. Niam txiv kwv tij neej tsa, yog koj tab tom muaj txog tus mob plawv raws li kuv hais dhau los no, yog koj kho ntau qhov chaw los lawm pab tsis tau koj, cuag ntau tus kws tshuaj, tsis muaj peev xwm kho tau koj zoo tus qab, hu xov tooj rau tus xov tooj 02076260001. Tuam txhab kuab tshuaj ntsuab muaj txog tus kuab tshuaj zoo, muaj peev xwm yuav kho tau koj zoo tau tus qab hlo. Peb cov kuab dej kuab tshuaj twb tau nthuav tawm muag thoob plaws 50 tawm lub teb chaws hauv ntiaj teb no uas lawv lees tes paub thiab coj mus pab cov neeg zoo lawm lawm txhiab puav leej. Nco qab ntsoov yog koj xav zoo tus qab txhob hnav qab txog peb tus kuab tshuaj tseem txais tos yuav kho koj txhua txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau.